No nii, alustame siis tänast järjekordset episoodi siin Nissaniga. Et auto tahab alguses kole palju tähelepanu saada, kogu aeg on vaja ehitada ja teha. Eks see alguses nii ongi, see on nagu sportauto ehitamine on nagu Tallinna linn, see ei saa mitte kunagi valmis. See on niisugune väga pikk ja kestev protsess, et kui lõpuks auto on nagu nii-öelda valmis, siis saab igasuguseid muid juppe hakata täiustama, vahetama kergemate vastu ja nii edasi ja nii edasi. Et noh, maailmas on meil siin ka praegu kergelt, mitte vist ei saagi isegi kergelt segased lood, vaid päris segased lood. Tulevik on niisugune suhteliselt ähmane ja kes teab, kuhu need viiruse asjad siin kõik välja jõuavad, et ma arvan, et see ei ole enam paljude jaoks üllatus, et see koroona möllab siin igal pool. Ja ega ma olen siin autojuppide teemal juba ka inimestega rääkinud ja öeldakse, et tegelikult tellimisajad on lahtised ja võib-olla ei saagi mingid juppe, et eks see mõjutab siis meie tegemisi ka siin. Ma arvan, nagu selle autoehitusega ja võib-olla üldiselt ka veel, eks seda saab tuleviku episoodides rääkida ja arutada, et kuidas see mind ja näiteks Martinit mõjutanud on. Et Martin käis enne, kui see päris hulluks läks, jõudis siin veel ise välismaale minna, tegi seal ühe pika ringi ja seikles ringi, et nendest seiklustest saame ka veel rääkida ja ta tuli sealt ühe aparaadiga tagasi. Et teieni jõuavad need videod ka natukese viibega, et tegelikult ma olen siin oma tegemistega juba vähe kaugemale jõudnud ja päris mitu episoodi on valmis filmitud ja et lihtsalt puhtfüüsiliselt ei jõua neid videosid nii kiiresti toota, siin inimesed loodavad küll, et ma iga nädal midagi teeks, aga või tähendab iga, ma ei tea, 3-4 päeva tagant, aga füüsiliselt ei jõua, et siin on vaja muude asjadega ka tegeleda, et videod tulevad ikkagi kord nädalas, et väiksega viibega, nagu see Martini seiklusedki siin välismaal ja on ta elu ja tervise juures täitsa kõik korras, ei köhi ja palavikku veel tänase päeva seisuga ei ole, et pääses ilmselt ka puhtalt, loodame, hoiame sõrmed koos, aga noh, ega täna ma filmin, ega me ei tea ju, kui kaugele see 2 päevaga see asi siin jõudnud on, et siin ju iga päevaga tuleb ainult uudiseid juurde ja juurde, et noh, niisuguses maailmas me paraku elame, et mis siin teha ikka. Et hoida laivis enam-vähem meie asjadega, mis toimub, siis minge follow meid Instagramis, link on all ja panen siia ka, et sinna jõuavad mingid postitused ja asjad nagu peaaegu reaalajas, mingid storid ja pildid. Lähme siis vähe lõbusamate teemadega edasi võib-olla, et tänane meie peategelane on Nissan ja on minu siuke kaassaatejuht või kaaskülaline või üllatuskülaline sellise episoodis Jan, kolleeg Forsist, siis tema on siuke rohkem diagnostika ja elektri poole pealt nobeneb. Näpud on alati nobedad, saaks ainult teha midagi. Ja muidu ka geniaalse ja hea mõtlemisega ja seda te siin episoodis saate näha, siis mida kõike Jan aitas sellel autol siin remontida ja parandada, et ise hoidsin ka kätt pulsil, et mees siin väga hulluks oma tegemustega ei läheks. Aga nagu eelmises episoodis nägite, siis auto hakkas puterdama ja tegema igasuguseid vigureid ja oli hakata vaja diagnoosima, mis tal nüüd viga on. Ja ega siin episoodis näetegi siis, et kuidas Jan ja mina siin selle autoga pusisime ja mis me kõik asjad siis ära remontisime ja parandasime. Alustuseks tuli vead üle lugeda ja veakoodid näitasid knock-sensori viga ja see knock-sensor on pandud siukse väga hea koha peale, mis on täitsa sisselaske all ja mootori keskel, et selle jaoks tuleks väga palju lammutada. Aga Jani osavad näpud said selle juhtme sealt pistiku küljest lahti ja sai selle juhtme välja tirida ja hakata seda lähemalt inspekteerida. Vahejuhe tehtud sinna detonatsiooni andurile, siis juhtmele on vahepeal mingi siuke, ma ei tea, kas see on siis varjestusega või mis juhtme jupp on. Ja siit on põhimõtteliselt see lühisesse läid siis. Ja siit on arvatavasti lühises. Ma arvan, lõikame maha selle siit ja paneme asjad veeti kokku ja vaatame, mis saab. Näht, Forsis on meil nii kõvad elektrikud, et annad Jaapani auto kätte, otsitakse kõik vead kohe välja. Tegelikult ma andsin nagu hindi ette, et ma kõigepealt kodus guugeldasin kõiki asju. Inimesed vahetavad seda juhet, on ju. Ja tuleb välja, et siin ongi mingisugune tehnoloogiline viga, siis et põhimõtteliselt see varjestus sulab siin omavahel kokku. Ja sellepärast andiski selle detonatsiooni anduri, mis oli elektroonilist low input viga või midagi, elektrist viga. Et paljud vahetavad seda andurit ka, et see on seal kollektori all metsas, nagu ma näitasin. Et elektrik teeb siia uue juhtme siis ja äkki saab sellega vea korda. Nii, uus juhtmesoolikus on valmis. Panid originaal selle vana selle katte peale või see on vaagi oma? See on mul vanadest varudest veel. Panid siin nüüd Audi tükke, vaakgrupi tükke Jaapani auto külge. No eks meil see nii elu see käib. Ja nüüd on see soolikas vaja ju surada sinna keskele taga pistikusse ja sa juhe vedada siit läbi.
see on ka omaette ooper. Selle jaoks tuleb kasutada traati, kui saad niisama läbi aetada. Tulevad koskused ja nobedate näppude voor. Hea küll, edu siis nobedate näppude voorus ja siis saame auto käima panna ja vaadata, kas on mingit asja. See detonatsioonianduri viga on niisugune vigur veel, et see ütleb ajule siis, et oi, mootoris toimuvad igasugused pahad asjad ja see detonatsiooniandur edastab selle info ajule on ju, ja siis aju hakkab omakorda korrigeerima igasugust mootori tööd ja siis ta keerab sellega süütenurgad hästi turvaliseks, hakkab võib-olla rohkem kütust pihustama silindritesse, et ei toimuks seal mingite kolvide ja klappide sulamist ja põhimõtteliselt auto läheb nii-öelda safe ja limp mode'i ja sellepärast tal ei ole jõudu ja sellepärast ta puterdab ja see võib põhjustada veel ka igasuguse muude nii-öelda vigade nimekiri, et mis mul siin oli, et need lambda vead ja multiply, misfire ja igast siuksed asjad. Kui mootori tuli läheb põlema ja mootori töö on ebaühtlane, siis ei tasu väga pikalt sõita. Kollased tuled on meil hoiatavad, punased on keelavad, on ju, aga ikkagi, kui mootori tuli põleb, siis ei ole mõtet pähe anda ja proovida, kurat, miks ta edasi ei liigu? Tegelikult on kõikidel autodele olemas kasutusjuhend ja seal on tegelikult päris täpselt kirjas, mida tohib teha, mida ei tohi teha. Jah, ka kasutusjuhendeid. Mul seda autoga kaasas ei olnud kahjuks, aga ma olen ise nii tark. No nii, on häid uudiseid ja halbu uudiseid jälle või? Hea uudis on see, et see knock-sensori viga kadus ära, on ju. Tundub, et sellega sai korda, aga nüüd näitab, et 4 silinder jätab vahele. Et see küünlavahe on küll siin kole suur. Ma kahtlustan, et see ei tohiks siuke olla ja need küünlad on mingi mega vanad. Et nii suure küünlavahega asja ma küll näinud ei ole. Mis sa arvad? Ei oska ka öelda. Lööme kruvika otsaga kokku ja no lahja igal juhul ei ole selles mõttes, et küünal on normaalselt siukene pruun. No võt, siis kui homme tulevad uued tükid, siis saame teada tõenäoliselt. Või paneme need korra külge ja vaatame, kas viga muutub naljapärast edasi vähe. Vaatame neid küünlnoma veel ära ja paneme poolid vana koha peale, siis tõstame poolid ringi vaata. Ja Nissanil siin on päris naljakas on see, kui Audil loetakse silindreid siit poolt on ju 1, 2, 3, 4, 5, 6, siis Nissanil on siis esimene, teine, kolmas, 4, 5, 6. Niipidi loetakse. Et jälle teist moodi vaata, muidu hakkad siit lugema 1, 2, 3, 4, siis oleks võtnud täiesti vale selle küünla oleks võtnud seal. Tuleb jälle guugeldada, tuleb harida. Google on täna üks imeline asi. Ma ei kujuta ette vanasti, kus inimesed kuradi autode kohta infot võtsid nendest paksudest kataloogid nagu raamatud, need telefoninumbrid olid. Et olidki autodega manuaalid kaasas Siguliidel ja nendel asjadel. Kujuta ette, kui raske oli autoremont siis, kui ei olnud Google'it. No nii, küünlad maas nagu naksti või? 10 palli skaalal, kui keeruline oli? 2. 2 või? Tegelikult on lihtne, aga... Tundub esapilgul, et on raske või just, et kollektorid asjad jäävad ette siin või? Aga tegelikult ei ole nii kullu. Siit ühelt poolt on juhtud lihtsalt. Harjumatul on see, et siin on asjad kuidagi nii jäigad või ma ei tea, Saksa autodel on kuidagi palju nagu pehmem. Aga küünlad on käes ja no mis siin on, lugu oligi nii nagu me arvasime, et neid ei tohi nüüd maha visata küünlaid jumala eest on ju, mingi puru peal, aga põhimõtteliselt ongi ühed on siis nii ära põlenud, et need peaks olema iriidium küünlad, kus on see väike tipp siin on ju, aga ühel ei ole mitte midagi. Et päris hull, et need küünlad on ilmselt väga-väga kaua vahetamata olnud. Ma ei kujuta ette, 100 000 on nüüd kindlasti sõitnud. Miili, kilomeetrid jah. Autol on 125 000 ees, äkki ühe korra kunagi vahetatud. Poolid iseenesest vist ei ole mõralised ega midagi, aga need on ka selle Nissanil mingisugune siuke hädaline koht, et vahetame juba kõik poolid ka ära, siis et vanad poolid jätame tagavaraks ja igaks juhuks tellime veel paar küünalt ka tagavaraks, et selle poolega võistlustel ei tekiks ikaldust siis nii-öelda, et oleks mingid varvased võtta. Ja see detonatsiooniandur on ka tagavaraks siin, et originaal töötab isegi. Et Jan paneb selle tagasi siin kõik kokku ja siis saame panna käima ja vaadata, mis häält ta teeb siis ja kas loeb vigasid siis või mitte.
Saabub tõehetk, küünlad on peal. Paneme käima, anna võtid, kas teeb plött veel või teeb plött. Okei, vaatame nüüd, et kõrdud maha kukuvad, siis mul on see näita, mul on annud see OBD õnn. Et mul on kunagi tellitud 6 aastat tagasi eBay'st siuke OBD adapter, mis ühendub siis Bluetoothiga telefoniga. Paned OBD auk on seal olemas. Nutitelefonis see siuke äpp nagu Torque, viskan oma tekstid kõik siin prügikasti, et muu salavestlusi ei näeks. Nii, siuke Torque äpp on ja siis sellega saab teoreetiliselt lugeda nagu veakoode. Ta skännib selle mootori aju nii-öelda läbi, et üldiselt ta näitab kõik veakoodid isegi ära ja kustutada saab ka neid ja nende veakoodide järgi saab siis Google'ist otsida, et mis autol viga on. Niimoodi ma leidsin need knock-sensori ja vaheljätujad ka. Et see nüüd kõige professionaalsem asi ei ole, aga selles mõttes, et see on siuke universaalne, et see töötab praktiliselt iga autol, millel on OBD2 pistik olemas. Kas see olema siis 2001 aasta? 2001 edasi nii-öelda, jah. No näed, hetkel ütleb, et null faults, ei ole ühtegi viga. Ja ka töötab ilusti või natuke puternab. Praegu töötab täitsa ilusti. Et laseme tal nüüd soojaks käia, siis vaatame edasi. Loodetavasti sellest nüüd kõik hästi ja mootor nurrub ilusti nagu kiisu ja me saame nüüd uuesti testima minna ja lasta need 206 kilovatti kõik lahti. No nii, elektrik, jätan sind 5 minutiks üksi ja mida sa teinud oled? Pool autot lõhkusid ära lihtsalt joodi. Kõik asjad võtan laiali. Et selle elektriaknaga oli see häda, et see nagu tahetis nagu vahepeal töötada mitte, kui nagu akent tirisid või midagi, siis ta liikus, on ju. Et tundus juba just liigutasid, natuke hakkas tööle. Tundus, et on mingi juhtme jääbla ajal, on ju. Aga otsisid ja mis sa leidsid? Lihtsalt harjad on otsa saanud. Et ega sellega midagi muud praegu teha pole, et proovime selle puhastada lihtsalt natukene ja vaatame. Äkki natukeseks hakkab tööle. Aga... See on küll enne kuulmatu, et ma ei tea, seda akent on siis nii palju üles alla lasknud, et harjad on lihtsalt ära kulunud. Ei tea, jah. Et puhastab ära, äkki natuke aega töötab ja ega sellega muud teha ei olegi. Võib-olla vaatame, äkki Romulus saab selle uue mootori kuskiltki, aga tegelikult neid aknaid reaalselt driftis väga vaja ei ole, nii et ma arvan, et väga paanikat ei ole. Mingi hetk tuleb nagu nii panna polukarbonaadist aknad ja pole neid mootorid vaja või minema visata. Et see kola kõik on ju lisaraskus, et street-klassis ma ei tohi neid ära võtta ja ust tühjaks lõigata, aga Pro AM-is on juba vabad käed. Seal võib igast pulli hakata tegema ja Pros. Et teeme jälle niisugust ajutist fiksis, vaatame, kogu töötab. Panen vända sulle. Vändaga ja aknad teeme hoopis. See elektri ja mootor ei võtnud ikkagi elu sisse. Elektrikust see mehaanik. Mehaanik. Näita, mis viguri sa nüüd leiutsid siia. Ma arvan, et see on esimene Nissan 350Z maailmas, millega on vändaga akene. Tavaline nare, võtad siit kinni, keerad õigele poole ja keerad akna üles. Ega siis lihtsalt elektrimootori rikke pärast ei saa aknad siis kinni jääda. Et kui muud moodi ei saa, siis kuidagi ikka saab alati, et leidlikust tuleb mehaanika ja elektrialal alati kasuks. Et vähemalt me saame siis akendid üles-alla keerata mingitel põhjustel, kui paraadil tahad kellegile lehvitada või midagi, et sõidu ajal peavad need ikkagi kinnises asendis olema. Et vähemalt on see võimalus olemas, et ma arvan, et mul ei ole mõtet seda elektrimootorit otsida. Tegelikult, kui me leiame kuskilt, me võime ta külge panna, sellepärast me midagi ära otseselt ei lõhkunud. Jah, kõik on nagu originaalne, lihtsalt sinna sai ehitatud siis mutter, siuke, mis läheb sinna pesse ja saab keerata edasi-tagasi. Siukene huvitav vigur. Et ukselingid ka ei tööta, et need ei ole siiamaani jõudnud, et nendest räägime siis, kui need jõuavad ja ma hakkan neid vahetama hakkan. No millega sa tegeled siin jälle? Jälle ma jätan su üksi ja siis ma tulen iga kord auto erinevas staadiumis lahti võetud. Kuradi tore ju, kui saab asju lahti võtta. Eriti tore on siis, kui kokku ei pea pärast tagasi panema. Meil on siin
ameeriklast tulnud Bose süsteem, tegelikult mõtlesin, et vaatame äkki pistikud lahti midagi lihtsalt viga, et saab ära proovida, mis värk on. Ja et see makk ei töötanud. Ja makk ei töötanud ja ka see ju kõlarid ja muu süsteem tegelikult, mis kõik tuleb, kui selle hiljem keegi õnnelik saab endale ära osta. Võib-olla tõesti, kui kellelgi on 350 sett, et me hakkame varsti seda autot ka tühjaks rookima. Aga kuna see makk pilti ette ei võta ja kahjuks me Ameerika maa Boset nüüd kuulata ei saa, järelikult jääb street-klassis chillimine ja muusika kuulamine ka ära, et ma ei hakka siia makki ostma jälle investeerima mõttetult. Et lõpuks tuleb need asjad nagu nii kõik välja võtta. Et siis Jan juba võtab selle välja ära ja paneb selle keskkonsooli osa kokku tagasi. Et see peab olema street-klassis jällegi keskarmatuuri osa peab koos olema kõik komplektne, et seda ei tohi välja visata. Et praegu see oli kontrolliks lahti, siis võtame selle makki ära, et see makk kaalub oma ette, ma arvan, mingi pool kilo või kilo lausa. Rohkem, ma arvan, see on ikka selline paarikilone. Paarikilone lugu lausa või? No näed, kaalu tuleb. Eks me lõpuks saame teada, palju see auto siis kaalub, et me need tükid jätame kõik alles ja pärast kaalume need ära, et helisüsteem näiteks, palju kõlarid kaaluvad, palju makk kaalub, palju plastikut kaaluvad, palju see üks iste kaalub, palju põhjamaid kaalub ja nii edasi ja nii edasi. No ma tahan öelda, osso, kurat! See on tõesti raske ju. See on mingi 3-4 kilo ju. Mida? Äkki siin on raha sisse peidetud? Sellepärast ei töötagi. Tere Martin! Kuller tuli. Siuke teenus ukselt uksele või? Tahad mingit vastukaupu ka või? See on aus kaup. Üks energiajook ukselinkidest. No kuidas tooregi sõita on siin talvise ilmaga, nagu see ootamatult tuli meil see talv? Praegu ikka väga hea. On hea või? Jan, mis saadetis tuli jälle? Päkapikud käisid vahepeal, jah. Martin tõi häid asju. Ennem just rääkisime ukselinkidest ja nagu võluväel Martin kirjutas, jõudsid kohale. Nende ukselinkidega on see, et siin nüüd on metalli või tähendab plastiku sisse on pandud siuksed metallülsid ja nagu me siit ukse küljest võime näha, siis need on kõik... sa võtsid ära need või? Võib-olla saaksid. Sa saagisid puruks või? Et siuksed asjad on seal sees siis, et siuksed tiftid on ja need poldid hakkavad seal plastiku sees koos sellega ringi käima ülsiga ja need ei tule lahti. Ja põhimure oli see veel, et see lingi seest, see avamismehhanism siis samamoodi plastiku küljest irdub lahti vanadusest ja oksiidist ja kõigest, et ta ei tee seda avamismehhanismi, ei liiguti üldse. Ja selle jaoks tuli uued lingid tellida ja neid tehakse juba järgi ja väga palju pakkujaid on, et see on Nissani tüüpviga, et paneme need uued lingid külge ja siis saab autosse sisse ka. Me ei pea enam akna kaudu ja traadiga pusima. Ja originaalist maksid need päris mingit haiget raha, 180 eurot tuli tükkvist ja need maksid nüüd paar koos saatmise kõige tollijamaga kokku tulid nõks alla 100 euro, nii et võitmissugune ja otsisin ka romulast neid. Leedu romulatest tahtsid saada 80 kuni 50 eurot kasutatud lingi ja siis ma ütlesin, minge metsa. Ma parem ootan 2-3 nädalat ja tulevad uued vaat. No mis toimub? Kurat, mulle ei meeldi, et see uks niimoodi ei vasta seda kuidagi. Uks käib halvasti või? Liigid said korda nüüd või? Käib nagu miska või? Pole, see on kõik inimesed. Assa mait! Esimest korda saab niimoodi käi uksed sisse välja. Kuule, aga drifti autol need uksed ei peagi väga käima, sellepärast nagu nii keegi tuleb sõidab äkki uksed sisse. Kuule, ei, siukse plaaniga nüüd küll võistlustele minema ja... Ma pean tehtud töö eest preveerima ka, vaata. No selge. Et ma pean selle kuredi maksma ka midagi, vaata, siin alltöövõtu eest teistele, on ju. Siis mul on kohalik valuuta siin Forsis on Carabao, mida ma kõigile siis teenete eest jagan samamoodi. On hea või? Väga hea. Soovitan. Jah, kas Carabao tahab osta, siis Vampiir sooduslink on all descriptionis või mingi vaadake. Saate endale ka Carabao osta, koduleht on ka seal all. Mida sa hull mees teed? Kas sa jätad mulle ka üldse midagi töid, mida ma ka teha saaks või sa teed kõik ära? Sa võid nüüd juhtmed võtta ära ja siis tihvri lao peal tõsta. Selle ongi kõik, mis ma teha saan, jah?
hull elektrik hakkas nüüd difrit maha võtma. Oot, juba kukub või? Ei, veel ei kuku. Ärge jama või? Tegelikult on jälle uskumatult lihtne. Mitte ühtegi asjasse mitte puutuvat asja ei tule lahti võtta. Ehk siis ainult difri 3 bolti, pool teljed, kardaan. Jah, kardaan käib ülme lihtsalt ära. Siin on ABS-i andurid on pandud difri poole. Need juhtmed tuleb lahti võtta. No võt, aga tõstame siis difri laua peale, võtame korpuse ära ja vaatame, mis seal karu kõhus on. Kas keegi on tuuningut teinud või see on see originaal nii-öelda LSD asi, mis nagu näha oli, see raja peal väga hästi ei töötanud, et sinna tuleb lihtsalt teha üks tummine keevitus, et see asi tööle hakkaks ilusti. Oi. See on must ja natuke läigendus ka, see on nagu väike metall. See, et see õli natuke sädeleb, see on isegi tegelikult tavaline, sellepärast, et ega need ongi, nagu nimi ütleb, limited slip diff, et seal on kettad sees tegelikult, mis kuluvad ja tekitavad natuke abrasiivi. Et noh, see on normaalne, aga et see õli nii must on, noh, see ei ole päris normaalne, see on vahetamata, nagu külladki kõik asjad. No nii, vannitasime taga diffrit natukene. Et võtsime selle kaane ära siit, ega siit midagi väga üllatavat välja ei tuldki. Forsis on niisugune nagu nõudepesu masinakapp on see tööriistade jaoks igast auto detailidelt, mis õlis. Et see on nii-öelda mingi limited, see slip diff, et ta mingi hetk on lukus, see on mingi vedruga süsteem, paistab sealt ja mingi hetk on lahti, et ma väga täpselt ei oska öelda, kuidas see töötab. Aga me igal juhul keevitame ta kinni ja siis ta enam ei tööta nii, nagu ta peaks. Et driftimise jaoks on vaja lukus tagasilda, siis see on kõige ettearvatum ja nii-öelda kõige lihtsam sõita. Ja kutsutakse seda siis Kempi diffriks. Ja miks seda Kempi diffriks kutsutakse on see, et see keevitusaparaadi nimi, millega keevitatakse, on Kempi. Sellepärast ongi Kempi differ. Mingit muud loogilist seletust ma sellele öelda ei oska. Peseme siin kliineriga seda puhtaks, et keevitust kontakt selle 2 metalli vahel oleks hea ja läheb sama targalt kokku tagasi, õli sisse ja alla tagasi. Jõulude ajal jäid piparkoogid minul tegemata, siis ma pean nüüd tagant järgi tegema kaunistamise. Kõik mehaanikud tänapäeval saavad harjutada silikoni laskmist, nii et vähe ei ole, et jõulude ajal kõik on profid, saavad teha neid kaunistusi piparkookidele. Et sai kinni keevitatud, see igalt poolt plurristatud, need augud ja kõik asjad kinni, et peaks olema nüüd hea. Ja paneme siis, meil ei ole küll enam slip differ, on ju, Castroli reklaami jälle katame kinni, minu lemmik õlitootja on Castrol, veel kes aru vist pole saanud, aga sponsorlust ei ole. Siia läheb siis limited slip diffri õli, mis siis me keevitasime, aga see on 75V40 ja see kannatab hästi palju kuuma ja kui me driftime, lähevad tagadifrid väga kuumaks ja siis see õli läheb väga vedelaks ja siis ta enam ei vääri seda ülekannet ja neid laagreid, et see on halb. Et tuleb panna siuke õli, mis kannatab palju kuuma põhimõtteliselt, maksta see mõni euro rohkem, ütleme, et oleks nagu kindlam siis. On tagasi alla pandud, siis auto peal ka esimesed käiguga lased rahulikult ringi, et see õli jõuaks kõigi laagripindade ilusti sisse ja siis lased vähe kiiremini ja niimoodi see asi käib. Ja kui minnakse autoga raja peale sõitma, siis ei ole ka mõtet külma mootori ja külmade kasti ja difriõlidega kohe paarutama hakata. Et alati on mõistlik teha paar ringi, et kasti asjad õlid soojaks läheks, siis lähevad tolerantsid 2 metalli vahel õigeks ja siis võib kuuma anda. Ja kui kuuma oled ära andnud, siis tuleb ka jahutada paar ringi õlidel ja asjadel. Et see on niisugune hea tava, siis asjad kestavad ka tavaliselt kauem jälle. Veel huvitavat oli siin. Siin purgi peal on kirjas Nissan GTR. Niimoodi, et mu Nissanist saab nüüd GTR ja tuleb jõudu ka juurde hoopis. Et Jan ise tegeleb ka meil võidusõiduga, tema on rallimees rohkem. BMW-ga sõidate te rallit siis ja sina oled kaardilugeja. Et Janil on ka mingi YouTube'i kanal, kus on mingid videod üleval, et selle lingi panen all descriptionisse. Co-driver Jan on siis YouTube'ist leiab ja Instagramis ka. Praegu muidugi hooaja vaheline aeg, et midagi eriti ei toimu, aga siis ma katsun jõudumööda sinna ka midagi nagu üles panna. Jah, et lingid on alati descriptionis, minge vaadake siis Janni tegemisi ka, kuidas mees loeb selgelt sorava häälega kaarti. Et siuksed lood.
et Force'is töötab tegelikult väga palju inimesi, kes tegelevad autospordiga ja sellest on see firma ka välja arenenud kunagi, et sellest võib-olla räägime ka kunagi. Aga nagu näha, käib ringi veel, ei keevitanudki täitsa kinni kõiki asju. Aga jah, nüüd natuke keerutame ja veeretame seda diffrit ja siis ta alla lähebki. No meistrimees, millega sa nüüd jälle hakkama said? Et mul oli, ma räägin see, et USA-maal seal on moeks sõita lahtise akuga tundub. Et aku kinnitust ei olnud, et see oli kadunud ja Jaapani autodel on siin mingi huvitavad konksud ja aasad ja igast värgid. Ja meistrimees Jan leiutas jälle midagi huvitavat siia. 5 minutit näputööd ja üks vana katkine võti sai endale uue ülesande. Panid 18 võtme igaks juhus kapoti all, äkki läheb paruks või? Jah. Nüüd on see aku ka niimoodi kinni, et see vähe ei ole, et siin saab driftima minna, muidu see aku seal kolistab ringi ja hakkab siin kapoti sisse võib-olla veits kuradi alumiiniumi sisse auke tegema, sädelema tead. Keevitamas on midagi kokku. Jah, kui aku on autol originaal koha peal, siis võib ta niimoodi olla. Kui viiakse auto sisemusse aku, siis peab olema ta ventileeritava kasti sees ja korralikult kinni samamoodi, et ta selle rändama ei lähe. Aitäh Jannile siis, minge vaadake tema kanalit, et oli abiks täna siin kõvasti, tegi väga palju tööd mu eest ära, põhimõtteliselt nüüd on jäänud hüdrokässar ja siis saab uuesti katsetama minna. Janni need lingid Insta ja YouTube on all ja pange ikka like, subscribe ja näeme järgmine kord. Tšau! Tšau!